Ke arah sana nih. Ada tujuan tersendiri. Oke, oke. Ada 2G, ada 3G, hanya finally 4G. Tapi smartphone hadir dengan inovasi yang semakin lebih maju dan semakin lebih luar biasa, yaitu smartphone 4G LTE. Nah, ini smartphone ini 4G-nya lebih cepat, lebih stabil, bahkan ada teknologi. Zara berani? Takut.